Bokajan Subdivision angkang Bornirja, Khakarajan, Santipur lapen Silonijan malom kedamtang penang aningkan malom penlo thengpi pen kaselam ason kelan kethekponlong. NH 39 mate NH 39 atovar akungkung along ingnam athengpi thengphrang haihui pen soiretsi ason ason langmesen ahormu selamsi tovar akung along kelangsar ketheklong pen isi abangke chelangmesen. Seta isi kemanghumeme alam abang lakhapon sinang. Tangte isi alam langpon sinang. Lahai ahormu kasonsepon pen isi ke ingnam athengpi thengphrang kapanahok ason. Athe penang ason abangke sonseponji pulote thengpi pensi kaselam. Jongpon sinang, kindu ingnar thijok haihui selamji pulote lake thengpi arong kethe enpon nangkok. Lalo pulote penang anke ingnam athengpi arongsi panahokponlo. Lasi lahai along kopi kopuson pensi arnivang lahai ahormu konat kopuson pensi kevang ma pu abangke pini arni anta Forest Department atum katarlip lapen kachiniji aphan bor-iponpelang. Laso ajok nonke pajo pajo pen pangrumpet 50 sose an akulat nangdotanglo. Lapen anparta lahai akulat haihui trading license setame done avene lata alam dolang. Mate ingnam raikom asaikhi pu atum pen tong kachingki pahemso joi ma puta honthe meme dokoklo. Lasi ahokpet alam kachiniji aphan ingnam raikom atum lahai akulat chihumri dam pen ritarlip ra amethang asai cheklempon asonte ingnam athengpi abang kanahok pen khangdun unji. Kali pulote Silonijan ahavar ingnam athengpi haihui abangke kiru mate kevirdetji aphan derdelo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.